Ya Habibi ya Muhammad. Puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah berkumpul berjamaah di dalam langgar yang mulia ini sambil menunggu tibanya waktu salat fardu isya. InsyaAllah kita kembali sama-sama belajar akan ilmu agama, mengkaji kandungan ayat-ayat Al-Quran di surah Al-Imran juz yang keempat. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, salawat dan salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabatnya, zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Jemaah sekalian, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, sama-sama insyaallah kita mengkaji kandungan tafsir Al-Quran, tafsir Jalalain. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan tanalul birra hatta tunfiquna mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bihi alim. Lan tanalul birra, sekali-kali tanalul birra, kamu tidak akan memperoleh, tidak akan dapat meraih al-birra. Bir itu kebaikan yang sempurna. Ai sawabuhu, yaitu ujar sidin adalah pahalanya. Al-jannata, yaitu surga. Lan tanalul birra,
tidak mendapatkan kesempurnaan pahala kebaikan, yaitu surga kelak nantinya, hatta tunfiqun, sehingga tunfiqun kamu menafkahkan, ay tasaddaqu, yaitu engkau sedekahkan, kemberiakan hartamu, mimma tuhibbun, dari sesuatu nang engkau sayangi, nang engkau cintai, min amwalikum, dari harta-hartamu. Jadi belum lagi kita mendapatkan kedudukan orang nang bir, belum lagi sebelum kita menginfakkan, sebelum kita mensedekahkan, mimma tuhibbun, dari suatu nang kita cintai, apa saja suatu nang kita cintai, dari harta kita tuh kita sedekahkan, barulah orang itu disebut bir. Nah, wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bihi alim, dan apa saja yang kamu berikan dari sesuatu, min syai'in, fa innallaha bihi alim, maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala kepada apa yang kita berikan itu tadi alimun, amat mengetahui. Sesuatu apapun yang kita berikan, Allah maha tahu. Fayujazi alaihi, lalu Allah membalas kepadanya. Wa nazala, dan turun, lamma qala al-yahudu, turun ayat ini ketika berkata orang Yahudi, innaka taz'umu, sesungguhnya engkau ya Muhammad, taz'umu, menyatakan, annaka, bahwa engkau, ala millati Ibrahim, engkau menyatakan Muhammad bahwa engkau berpegang akan agama Ibrahim, wa kana, sedangkan ia Nabi Ibrahim, la ya'kulu luhumal ibil wal batanah, sedangkan ia tidak memakan daging onta dan tidak meminum susunya. Nah, padahal mikam pada mengikut agama Ibrahim, ujar orang Yahudi lawan Nabi Muhammad. Padahal Ibrahim tuh nya kada makan daging unta, Nabi Ibrahim tuh kada minum susunya unta. Nah, lalu turunlah ayat ini. Nah, kullu ta'ami kana hilla li bani Israil illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabl an tunazzala Taurat qul fa'tu bit Taurat
fatluha in kuntum shadiqin. Nah, turun ayat ini. Kullu ta'am, semua makanan, kana hillan, itu adalah nyata halal, ay halalan. Semua makanan itu nyata halal bagi Nabi. Nah, lawan yang lain-lain itu badataan halal. Li Bani Israil, semua makanan itu halal lawan Bani Israil. Illa ma harrama Israil, kecuali makanan nang telah mengharamkan Bani Israil. Siapa? Yaqub, yaitu Nabi Yaqub. Ala nafsihi, kepada dirinya. Wahiwal iblu, yaitu onta. Kenapa sidin maharam makan onta? Lamma hasalalahul irku, ketika hasala lahu, hasil lawan sidin, terkena lawan sidin, al irku, penyakit pinggang. An-nasa bil fathi wal qasri. Ini ada makan daging unta sidin, karena lawan sidin ada aritan penyakit pinggang. Fanazara, lalu Nabi Yaqub banajar. Apa najar sidin? In syufiya, jika sembuh nih penyakit sidin tadi, pinggang tadi, la ya'kuluha, sidin kada memakan unta, daging unta toh. Faharuma alaihi, maka haram unta itu bagi Nabi Yaqub. Itu sebabnya amai kita nih juga. Saya kayak ini kopi, tapi nang behingusan nih kada bampihan aja. Lalu jadinya aku jadi nyampi behingusan, kada enak minum kopi. Kada minum kopi lagi, aku jadi nyampi behingusan. Ini ngarannya najar. Maka ketika behingusannya ampih, kada boleh lagi orang ini meminum kopi. Paham lah. Nah, jadi ini berlaku. Nah, kada memakan daging unta ini bukan untuk Bani Israel, tapi untuk Nabi Yaqub sendiri. Jadi amun si A kada nak minum kopi lagi, bilanya ampi behingusan. Nah, maka ketika inya ampih behingusan, maka kada boleh lagi inya minum kopi. Bukan berarti kopi ini kada boleh diminum oleh orang komplek. Apa ini? Pilar langit. Wah ya. Bukan berarti sakomplikan ini kada boleh lagi minum kopi, kada.
Budi nang benajar ya budi nang kada boleh minum kopi. Tadi Nabi Yakub nang benajar, maka Nabi Yakub nang kada boleh makan daging onta. Itu pun ada sebab juga. Apa sebabnya? Sakit pinggang. Jangan dipadahkan ikam je biar makan daging unta apa penyakit pinggang. Pinggang sakit, duitnya habis. Nah, duitnya habis. Apalagi unta kan di Arab, mengirim ke sini bodoh biaya tah. Cuma ada di Arab roti. Kemudian pang bahasanya tuh asakari nyaman jadi sambat kayak ini nah. Rotinya tawar benar. Ada berasa tuh Pak. Dipadahkan ampun unta nih tah. Roti unta aja. No panjang. Ketawaan bibinian nendangar. Nggak ada lagi rupanya ngaran roti ini tuh lalu di ngaranin ini tuh. Membak dia hendak ditalam kayak ini, panjang kayak ini, bulat, panjang, lalu dipadahi ampun ontak nih tuh. Kadang kau lagi menyambat ngarannya ngapa, lalu disambat gitu. Allah karim jagur. Tumbur babinian nandangan uma ampun ontak kayak nang ini iya makan ya guru sekali makan tawar kadang berasa ngapa-ngapa namun jadi gulainya mana celup ke kopi kayak ini nanya mana aja. Nah kita hambar roti hambar lagi nih tak makanya apa kamu lah boni tak juga cuma bagus benar. Pina gamang, pina panjang, pina ganan apa galangan nih bang. Haji Wahid nih bisa makan kalah. Roti apa ngarannya? Kayak kedua ini juga nyambat. Allah karim, alhamdulillah nikmat dari Allah. Nah bukan berarti kada boleh memakan. Ini salah paham orang Yahudi ini mah anggap bahwasanya bukan Bani Israel itu keturunan Ibrahim millah mengikut millah agama Ibrahim itu nya kada makan unta maka ikan makan ya kayak itu lah. Min qabli an tunazzala Taurat, dari sebelum diturunkan tulah kitab Taurat. Wa dzalika ba'da Ibrahim, dan najarnya Nabi Yakub itu adalah sesudah Nabi Ibrahim. Walam takun ala ahdihi, dan tidak mana kada terbukti daging unta itu pada zaman Nabi Ibrahim haraman haram kama za'amu, sebagaimana yang mereka menyangka akan orang Yahudi tadi. Nah, Nabi Ibrahim bisi anak Nabi Ibrahim bini pertama ngarannya Ismail. Nabi Ibrahim ini sayang banget dengan Ismail ini, lalu perintah dari Allah tuh untuk menyembelih di 10 Zulhijjah. Ujar Nabi Ismail, if'al ma tu'marun bahagawija. Nah, apa yang diperintah Allah, satajiduni insyaallah minas sabirin. Pian akan mendapat insyaallah pian dapati ulun jadi anak nang sabar. Cuma bahaya ulun sebuting aja bapak sanon pian. Bila inya pian hendak menyembelih ulun
mata ulun ditutupi. Lawan bahai pisaunya, ladingnya landap gitu. Jangan tumpul, landap mata ulun tutupi, parangnya landap. Ini anak Nabi Ibrahim penambayan. Bini Sidin, mamanya Nabi Ismail, Siti Hajar. Bulak balik Sidin Safa Marwah. Nah, jam-jami lalu memancar banyu jam-jam. Sampai hari ini napak tilas itu digawi oleh kaum muslimin muslimah dalam pekerjaan haji ataupun umrah. Nah, 600-an meter itu tahu lah. Nang kedua anak Nabi Ibrahim lawan bini Sidin. Nang pertama bini Tuha imbah babini kan kayak itu toh ada ini temanang hujan berpisah bini berlaki bahasa berenakan nang lakinya babini bahasa berenakan juga. Ayo apa nenek temanang kah mantul hai jan ini kadinya temanang mantul draw. Nah, orang kalau mencontoh Nabi Ibrahim kan dia minta tah nang Tuha kada mau baranakan ini bahasa inya kini bisa menyiman lawan nang Tuha RTI gitu tah. Bini nang anu jadi lahir Nabi Ibrahim, Nabi Ismail. Kada lawas menyiman nam lawan nang Tuha, lawan Siti Sarah. Betianan juga lahir Nabi Ishak. Dari Nabi Ismail terus ke bawah sampai ke Abdul Muttalib kai Nabi, sampai ke Abdullah abah Nabi. Dari Nabi Ishak beisi anak Nabi Yakub. Nah, nang benajar itu siapa? Nabi Yakub. Di masa Nabi Ibrahim sampai beisi anak Ishak kada ada pengharaman memakan daging unta. Nah, ketika Nabi Yakub menderita penyakit sakit pinggang, tetap lalu Sidin banajar kada hendak makan daging unta bila sembuh. Nah, ini jadi mengada-ada orang Yahudi ini tentang ungkapan pengharaman memakan daging unta. Qul fa'tu bitawrati fatluha, katakan olehmu kepada mereka, nah lahum toh, fa'tu bitawrati fatluha, bawakan oleh kalian kitab Taurat, lalu napa fatluha, bacalah Taurat itu agar napa litabayyana sidqu qaulikum, supaya jelas kebenaran ucapanmu itu, in kuntum shadiqin, jika napa mereka itu, jika kamu itu adalah shadiqin, nah adalah nang benar.
fihi dalam ucapanmu napa fabuhitu lahum walam ya'tu biha, maka mereka bingung dan lam ya'tu biha, mereka kada membawa akan kitab Taurat. Bingung nya pacang tanyunyu tahantam kada hisa orang, lalu kada dibawakannya oleh orang Yahudi tadi Taurat. Qala ta'ala, lalu Allah Ta'ala berfirman, faman iftara 'ala Allahil kadhiba min ba'di dzalika fa ulaika humuz zalimun. Barang siapa nang iftara, nang berani mengada-ada akan 'ala Allahil kadhiba, mengada-ada akan terhadap Allah akan kedustaan, mim ba'di dzalika sesudah itu, ai juhuril hujjah ialah sesudah zahir hujjah dari Allah, bi anna tahrima dengan sesungguhnya mengharamkan itu, inna makana min jihati Ya'qub adalah pernyataan itu terjadinya pada pihak Nabi Ya'qub, la ala ahdi Ibrahim, bukan pada zaman Nabi Ibrahim. Jadi siapa ujar Tuhan, faman iftara 'ala Allahil kadhiba min ba'di dzalika fa ulaika humuz zalimun, nah maka merekalah orang-orang nang zalim. Ai mutazawizunal haqqa, yaitu mereka napa yang melampaui akan kebenaran, ilal batil kepada kesalahan. Qul sadaqallahu fattabi'u millata Ibrahim. Katakan nang apa? Maha benar Allah pihaza, nah pada ini nih, nah seperti semula kajami ima akhbara bihi, nah kepada apa sekalian yang telah ma'akhbara bihi, telah mengabarkan kepada itu semua. Fattabi'u millata Ibrahim, maka kamu harus mengikut kepada agama Ibrahim. Allati ana alaiha, ialah agama nang aku berpegang kepadanya. Hanifa, nah halnya condong, mailan an kullidin, condong jauh dari berbagai agama, ilal Islam, kepada Islam. Wa ma kana minal musyrikin, dan Nabi Ibrahim tidak terbukti minal musyrikin, dari orang-orang nang musyrik. Nah wa nazala, dan turun, lamma qalu qiblatuna, ketika mereka berkata kiblat kami, qabla kiblatikum, kiblat kami itu adalah sebelum kiblat kamu. Inna awala baitin wudi'a, sesungguhnya bait, nah mula-mula rumah, nang wudi'a, nang dibangun, nang dibina, nah muta'abbadan, halnya menjadi tempat ibadah. Ini Ka'bah tuh.
awala baitin wudi'a linnas, awal mula-mula rumah nang dibangun halnya menjadi tempat ibadah linnasi bagi manusia fil ardi di bumi. Nah, lalu dia di Makkah ialah Baitullah nang berada lilladzi bi Makkah. Bait Allah, Baitullah nang berada di Makkah. Apa nih ini? Kenapa bi Makkah? Bil ba'i logah. Dengan huruf ba itu adalah logat pi Makkah, dalam negeri Makkah. Sumiyat bidzalika, dinamai akan nang demikian itu, li'annaha karena sesungguhnya tabukku a'naqal jababirah. Nah, Makkah itu tabukku. Nah, apa ujar kita? Merusak pundak-pundaknya al-jababirah, orang-orang nang lacut. Artinya ai tadaqquha, menghancurkan kaum jababirah. Binauhul malaikah, telah membangun bait atau Ka'bah itu malaikat. Nah, qabla khalqi Adam, sebelum Allah Ta'ala menjadikan Nabi Adam. Jadi belum Nabi Adam diulah, dicipta, Ka'bah itu nang maulah malaikat. Nah, dibina, dibangun. Nah, bait itu, Ka'bah itu, nah, malaikat. Wa wudi'a ba'dahul aqsa, ini kan diulah tadi, dibina oleh malaikat sebelum Allah menjadikan Nabi Adam. Wa wudi'a, dan ba'dahu, setelah Baitullah itu dibangun, ba'dahu imbahnya Baitullah tadi, Al-Aqsa, Masjid Aqsa. Kan dalam kajian hadis tuh ada juga disebutkan la safara illa la safara bil masjid illa salasa. Tidak ada perjalanan untuk mengunjungi masjid terkecuali 3 masjid. 1, ujar Nabi, Masjidil Haram. 2, masjidku, ujar Nabi. Masjid li. Nah, masjidku ini. Yang ketiga Masjidil Aqsa. Jadi perjalanan untuk safar menuju masjid ya ini nang 3 ini. Karena kaifiah, keutamaan, kemuliaannya sudah jelas. Nah, jadi pertama dulu Ka'bah. Imbah Ka'bah dibangun, lalu dibangunlah Masjid Aqsa. Nah, Al-Aqsa tadi. Wa bainahuma, dan jarak antara Ka'bah dan Masjidil Aqsa ini berapa? Arba'una sanah. Itu 40 tahun. Kama fi hadis sahihaini, sebagaimana keterangannya tercantum di dalam hadis sahihain. 2 hadis sahih. Wa fi hadisin, dan dalam satu hadis, annahu, sesungguhnya, awal mula-mula ma zahara ala wajhil ma, nang zahir di atas air. Nah, inda khalqis samawat,
ketika Allah menciptakan langit dan bumi. Jahir di atas air laut asalnya. Awal-awal sesuatu nang zahir di atas air laut, inda khalqis samawati wal ard. Nah, ketika Allah menciptakan semua langit dan bumi, zabadah. Nah, itu adalah buih. Iyalah, pertama Allah cipta nang ada di laut itulah. Nah, ketika Allah ciptakan langit bumi, itu adalah buih. Zabadah bayda, buih nang putih. Fahudiyatil ard, lalu ujar bahasa dibantangakan buih tadi. Nah, di hatil ar, dibantangakan bumi, min tahtihi, dari bawah air laut. Nah, ini asalnya adalah mubarakan. Jadi dilladzi bibak kata mubarak, halnya diberkahkan. Jadi Makkah itu diberkahi. Halun minalladzi za barakah, yaitu jadi hal ini dari nafas alladzi, nang artinya nang barakah. Wa hudan lil alamin, dan menjadi petunjuk bagi alam semesta. Kenapa? Li'annahu qiblatuhum, karena sesungguhnya Baitullah itu adalah kiblat semua manusia. Fihi ayatun bayyinatun, di dalamnya ada tanda-tanda mukjizat nang jelas. Minha, sebagaimana dari ayat maqamu Ibrahim, ada tempat makam Ibrahim itulah, ada tempat Nabi Ibrahim. Nah, apa makam Ibrahim itu? Ayil hajar, yaitu batu alladzi qama alaihi inda bina'il baiti, nang Nabi Ibrahim berdiri di atasnya ketika membangun Baitullah. Fa'asara, lalu membakas, kadamahu, dua talapak batis sidin, pada batu itu tadi pihi. Wa baqiya ilal an, dan tetap bakasnya itu sampai sekarang. Wah, ini dikurungnya oleh orang Wahabi. Jadi batu bekas jajakan Nabi Ibrahim itu berkurung, udah kelihatan lagi. Padahal mengatakan mawang-awang itu aja antara bumi. Nah, karena ini batu, nah, diberikan kemuliaan. Batu ini mau dikaya lep, jajak naik turun. Ujar guru bahari melajari, nah, kitab tafsir malah labit, aku guru ingat banget. Bisa benaik beturun di sini. Nah, nggak jajak, nama anak batu nyusun kadang tinggi, betinggi batunya. Nyanak mengambil pulang ke bawah, beturun. Mencariakan batu anak sidin Nabi Ismail. Sampai hari ini ya. Nah, ma'atatawulil zaman, serta lama masa, watadawulil aidi, dan sentuhan tangan-tangan alaihi kepadanya. Wa minha, dan sebagiannya dari ayat-ayat ini. Kenapa?
tad'iful hasanat, malipatakan kebaikan-kebaikan pihi pada Baitullah itu. Wa anna tayra, dan sesungguhnya burung, la ya'lu, tiada bisa melayang dia di atasnya. Nah itu tuh kemuliaan. Nah di atasnya nih siapa lebarnya tah? Tuh kada kau melayang di atasnya. Ini poros dunia, Ka'bah nih poros dunia, poros dunia. Dan itu dibuktikan sudah secara ilmiah. Nah, poros dunia tuh ya itu Ka'bah. Jadi langit tuh Ka'bah naik ke atas tuh Baitul Ma'mur pulang di atas langit. Porosnya langit pulang nih tak. Nah, jadi karena dari Allah nih ini nang maulahnya malaikat asalnya kan berapa kali rubuh juga nih Ka'bah nih dibangun bahasa bangun bahasa. Wa man dakhalahu kana amina, siapa aja orang yang masuk kepadanya maka kana amina, terbukti santosa, la yuta'arradu ilaiha biqatli au zulmin au ghairi zalik, tidak akan diganggu orang inya dengan pembunuhan ataupun penganiayaan, au ghairi zalik, atau sebagainya nang lain pada nita. Walillahi 'alan nasi la hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Nah ini dalilnya. Nah untuk kita bahaji dan kita berataan dimudahkan Allah rezeki nang halal, dimudahkan Allah pulang kesempatan, dimudahkan Allah pulang sarana pesarananya untuk dapat melakukan ibadah kewajiban ini. Maka ujar Nabi madahakan al umratu ila umrati kafaratun. Nah umrah nang satu ka umrah nang satu itu menjadi kafarat dosa. Kafarat dosa di satu umrahnya tadi ka umrah nang sebuting tadi. Lalu jar Nabi pulang al hajjal mabrur laisa lahul jaza illal jannah. Haji mabrur tuh kada ada balasannya lagi, kada ada kecuali surga. Kenapa bisa demikian? Isi ibadah haji ataupun ibadah umrah itu mentarbiyah, mendidik manusia untuk menjadi manusia, pertama manusia nang ikhlas, yang kedua manusia nang sabar. Bayang bahkan kada sabar, kada tuntung gawian umrah gawian haji ini. Coba kan kada ikhlas, kada tuntung. Nah, dan ini penuh perjuangan. Butuh waktu, butuh tenaga, butuh materi. Iyalah. Maka dalam perjalanan, maka Nabi mengatakan as-safaru qit'ah minal azab. Safar itu potongan daripada siksa. Bagian daripada azab itu adalah safar. Kurang perjalanan itu aja guru. Ini hingusnya aja sampai ini kedamping. Nah. Mun kita sini nah bahari makin uyuh lagi 8 bulan ujar arwah kai bakapa 8 bulan muallim Haji Zakaria kuitan abah sakacamatan ujar kita tuh sini sakacamatan itu badu ba 4 nang tolak zaman sidin itu
dua nang bulik ngaran, dua nang kau bulik awak. Sidin lawan almarhum Tuan Guru Haji Mahmud. Nah, pokok ngau jar abah tangis bahimat tupang ditinggalkan kuitan ini sama lawan berpisah kematian ini. Mun inya bulik dalam keadaan selamat ini sudah memang tatapan Allah, tapi amun inya bulik ngarannya aja lagi siap-siap bahaulan aja. Empat tulak berdua nang mati. Kadadakan naungan jar arwah ka itu. Nah, kadadakan naungan je sidin. Inya wukuf di Arafah tuh dasar wukuf bujuran sidin. Samuaan di sidin baunta. Ayo nang bebis saja sekipak nih. Perjalanannya tuh bapak sawat mun ini nyaman bapak sawat. Tapi nangaran 11 jaman bangkak yo batis ya benar batis gajah. Ayo perjuangan kan ini. Perjuangan kalau makanya ibadah itu nilai pahalanya tergantung masyakatnya kita. Makin sulitnya kita melakukan ibadah itu makin ganal pahalanya. Makin ngalihnya kita untuk dapat melakukan ibadah itu, kemudian dapat melakukan ibadah itu makin ganal nilai ibadahnya. Bilanya makin ngalih makin ganal itu pahalanya. Nah, sedangkan haji dan umrah ini malolo menggunakan fisik, harta, waktu. Gawian tertinggalakan, keluarga tertinggalakan, duit dikeluarkan, awak dijalanakan pulang. Ayo, semuaan komplit. Makanya bagi orang-orang yang sayang harta tidak akan bisa untuk ini. Kenapa? Karena perjuangan hati ini. Ini yang membaca melihat Ka'bah di TV kan melihat, membuka YouTube, buka TV, nak melihat Arafah aja ini buka, Nah ini kan berarti perkara hati. Maka ketika hati Anda kuat untuk melakukan itu, untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak ada lagi ukuran-ukuran materi, tidak ada lagi ukuran-ukuran kesibukan. Kada habisnya jadin sibuk nih, umuram jadin betuha tarus, umur betuha tarus. Ada lagi yang lebih wajib, apa yang lebih wajib lagi daripada ini bagimu? Itu aja ukurannya kita. Anak sekolah juga sudah, rumah bisa juga sudah, kendaraan bisa juga. Cuma anak mah nyari aja bedanya. Rumah anak mah nyari, kendaraan anak mah nyari, sampai ke bini anak mah. Nah ini nampayah nih. Lalu tatunda terus. Nah, niat nang kuat. Niat tuh karena Allah. Makanya tadi beji ini amalan ikhlas, amalan nang kadakawa disambunyiakan mesti betampai. Apa pengorbanan nanti kalau teh berdoa aja terus kita lawan Tuhan, memohon Allahumma yassir lana ziarah Makkah wal Madinah bi barakati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang nang kawa kasana kawa ziarah Makkah Madinah itu berkat Nabi Muhammad, berkat strip rahmat, rahmat strip adalah nikmat.
Nikmat strip adalah nyaman. Nyaman strip adalah rame, senang, gembira. Yalah. Allahumma yassir lana ziarah Makkah wal Madinah bi barakati. Nah, bilanya berkat itu rahmat, bilanya rahmat nikmat, bilanya nikmat itu nyaman, bila nyaman itu rami, menyenangkan. Orang masuk surga itu karena rahmat Allah. Orang masuk surga itu karena nikmat Allah. Orang masuk surga itu karena apa? Tadi kan rahmat, nikmat, nikmatnya nyaman, bila nyaman rame, senang aja. Jadi bila inya tulak kawakas itu kada senang nani tapuntan ini. Nah, berarti kada merasakan nikmat tuh. Kita sudah kawa, ada keluarga nang kada kawa, tulakakan ninya. Orang bari kita. Nah, artinya tuntutannya itu, kalau mau ikut sunnah Nabi 4 kali aja umrah. Nabi itu seumur hidup. Terakhir bergabung lawan haji wada 3 kali nang sidin ba umrah sebelum ibadah haji wada. Nah, kita pang ya kayak itu ingat tatalu kali aja kan sudah. Kawa sekali, karena sekali pulang top. Jangan halat bulan tulak juga, halat tahun. Nah kayak itu anuannya, tatanannya tuh di kita. Nabi gitu, aku lebih pada Nabi jangan. Bagi lawan nang lain, lawan umat Nabi nang lain, itu nang paling baik. Uyuh awak uyuh. Perjuangan bujur tuh bang. Nang anom tuh raminya, nang Tuhan ini belimpai. Guru mbah datang takajud, macam guru nih betis ya bener nang kayak iskan ini. Biasanya halus saja. Bangkak kayak diikut salim badan itu. Sekalinya ujar orang jangan berduduk aja, banu bawa berdiri di pesawat tuh belaur kah. Nah, kayak itu aja guru. Mbak itu bawa ayo berjalan berdiri, tatap bangkak dasar pembangkakan juga. Karena kalau dia baik, maka bila bangkak tuh keram. Nah, sama laman tuh dulu, nah berpijat-pijat dulu. Ayo, anu mbah, tambahi lagi pada itu inya. Nah, kita nang Tuhan ini nah, Allah kan perlu perjuangan kalau diniati. Jangan kada diniati. Kada diniati itu ya nang kena mana? Ayo ay kena. Nyada sampai janjinya tatulak, nyonya kada mana ini. Ini kada berniat ngarannya. Orang berniat tuh ada program. Ya Allah, ulun namun pian beri kemudahan, rezeki nang halal, berkah. Nah, sehatkan tubuh, ulun hendak melakukan ibadah
haji, ulun nak melakukan ibadah umrah gitu nah, niati dulu. Nah, usaha dan berdoa. Nah, doa pulang. Nah, jangan kada berdoa. Mau usaha aja kada berdoa bisa aja lumbus juga. Nah, berdoa. Karena kita ini hamba nang dhaif, hamba nang lemah. Alhamdulillah waktu kasana tuh kada apa-apa imbahnya 4 hari kan hari semaan aja nah semaan. Dan kitalah jangan dimatiakan meminta lawan Allah sebelum yasir. Nah, wala tu'asir, ya Allah mudahkan, jangan engkau susahkan, jangan engkau sempitakan, jangan engkau ngalihakan. Kita minta lawan Tuhan. Nah, supaya dapat juga berziarah ke Madinah, ke Makkah, itu dah berkat Nabi Muhammad. Insyaallah di lain waktu kita sambung kembali, nah melanjutkan kajian kandungan tafsir Al-Quran di dalam kitab Tafsir Jalalain. Shadaqallahul azim, wallahu a'lam bishawab. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf zahir batin, dunia dan akhirat. Sebelumnya kita akan haul nih lah, maul almarhum Salman bin Uno. Nah, karena Isa sudah halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf zahir batin, dunia dan akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah.